ndi anzathu amene pamene popo atifotokozera kuti kodi zimene tione pamene popo zikuchokera pati zikutanthauza chani. So ndi chifukwa chake anzathu ali pamene popo kuti mwina tiyambe ndikufotokozera kunena kuti ife timatenga zotsatira zathu kuma constituencies, ndipo ameki amatenga zotsatira zawo kuma district, ndipo iwowa akamalengeza kuno amati akalengeza ifeso timasuzumira nkumati kodi zimene alengeza iwowa ndi za ifeyo zikususana bwanji kapena zikufanana motani. Tinenese kunena kuti ife zathuzi ndi unofficial and verified results, patakhala kusiyana kwina kwake chifukwa results aja akachoka madera aja akabwera kuno kunonso kumakhala mwina cleaning imene amapanga anzathu a Malawi Electoral Commission imene ifeyo sitimapanga. Ife tangutenga raw data kuchokera ku ma constituencies ndikumabweresa kuno, ndiye mukaona kuti mwina zisiyanako pang'ono ndi zimene alengeze Malawi Electoral Commission, zimenezo nchifukwa chake tati unverified. Koma otherwise if we are standing on our numbers, ndipo chimene titayambe kuonesa pano tiyamba kuonesa komanso kufotokozera mmene chisankho cha president chaendera maka mchigawo chakumpoto kenaka chigawo chapakati nkubweranso chigawo chakumwera. Tikachoka chigawo chakumwera kenaka tizapita sopana at national level kuti sono Malawi yonse zikuoneka kuti makandidate achita motani. So nzangaleya tatiyambire ndi chigawo chakumpoto kuti kumeneko ma president achita motani leya. It's about time amene afotokozera anzanga tioneno kuti kodi anthu avota motani pa 16 September 2025 kuno ku Malawi. Ku Northern Region chigawo chakumpoto kumeneku malingana ndi unofficial results anthu amene anatuluka kukaponya voti ndi anthu okwana 627,660 ndipo mavoti amenewa agawana motere. Amene akutsogola ndi Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party, iwowa apeza mavoti okwana 307,464 kuyimira ndithu 49.0%. ndipo pachiwiri pawo pali Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 185,724 kuyimira 29.6%. ndipo pa number 3 muchigawo chakumpoto pali Dalitso Singano Kabambe achipani cha UTM, iwowa apeza mavoti okwana 66,031 kuyimira ndithu 10.5%. ndipo pa number 4 pali Dr. Joyce Hilda Banda achipani cha People's Party PP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 39,725 kuyimira ndithu 6.3%. ndiye umu ndi mmene ndithu zayendera unofficial results kuchokera ku Northern Region. Top 4 ikuoneka ndithu motere. Mwina tifotokozerenso kuti chigawo chakumpoto muchaka cha 2019 makamaka ngoti chisankho chachibwereza ngoti 2019 mavoti ochuluka pa president anazapita kwa malemu Saulos Claus Chilima, ndipo 2020 mavoti ochuluka anapita kwa Chakwera amene anayima limodzi ndi malemu Chilima. Koma ulendo uno zikuoneka kuti ndi apita Mutharika amene kumeneko asogola. If as far as we are concerned, amene wandi a projected winner kumeneko kumpotoko kuti mavoti awo 307,000. ndiye tikudziwanso kuti panali zokamba zambiri kuti ayi northern vote mwina ikhala motani apapa pamene pali apita Mutharika tinenenso kuti iwowa anapanga mgwirizano chipani chawo ndi chipani cha Alliance for Democracy. Actually, I was about to ask the same. Yes, Alliance for Democracy. What are the dynamics? Yes. Yes, what are the dynamics? Wina atomaganiza kuti mwina ndafodi imene yapangisa koma mukapita ku ma MPs muona kuti chipani cha Afford chavutika kwambiri kupeza ma MP chigawo cha kumpoto. Ndiye ndipovuta kuti kunena kuti just because of Afford ndifata apesa manamba lotero kapena nkhani ndonena kuti Mutharika anali ndi chikoka anthu anawakonda regardless. Komabe you can't completely dispute effect yonena kuti ma partners awo amene ma alliance partners nawonso anayesesa kukankha kumeneko.
tikumbukirenso kuti sikuti Mutharika anachita kutuluka moti chani chigawo chimenechi koma achita ndithu amenya kumeneko. Ndiye pali gap imene mukuona amenewa akusiyana ndi amene ali pa number 2 kumpoto. Pa number 2 pa Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene apeza mavoti 185,724. Mukaona gapu yo kwenikweni mafuna muone gapu 121,740 imeneyo ndi gap yaikulu ndithu kusiyana kumeneko ku northern region. Yes. You share the same view, the dynamics of the northern region vote. Yeah, I think the northern region vote is very unpredictable. So my zwa zoti kodi vote imene ipita kuti. Imakanga ti centuram. It can go anywhere else. Komano I think possibly maybe unothiku people wanted change. I think tikazikone muti kwa unilama ma figures hapo. I think people wanted change. People wanted kunazo kuti maybe Mali Congress Party ya mini Mr. Lazarus Chakwera mina mwachi tita suntha pang'ono tingo apasa Mr. Peter Mutharika, because if you analyze uko Mr. Peter Mutharika sana pake campaign kuno. And you tend to wonder kuti why is it that Mr. Mutharika apeza mavota ambiri hapo. Then it shows kunazo psychologically maybe people just wanted change. Yes. Onsewa anali ndi munthu wa kumpoto mu top 2 or 3. Mutharika anali ndi Enoch Chihana amene adatenga kale vice president, second vice president. Chakwera anali ndi David Mpuko Mumba ngati running mate wawo. Adaliso Kabambe anali ndi Matthews Mtumbuka amene anali running mate wawo. Joyce Banda anali ndi Akhumbuka Chale. Onsewo mutakuona kuti yes nde posafuna kuabera shine Enoch Chihana. Ande kuti Enoch Chihana ndamene anathamanga bwino because candidate sangakhale konseka. Ndifanye koma candidate yako yokuti wewe ngati sunapite uku timu yako izipita uko. So let's give it to Enoch Chihana. Agwira ntchito yotamandika kumene ukanathamanga kumpotoko ndekuti aujeni yawo as you can mmene mukunenera kuti Mutharika sanapiteko koma I know Chihana anachita kampu kumpoto. Amakhala konko ndithu kuthamanga kuti aujeni awa a former vice president ngakonso kumpoto. That's why I'm saying kuti onsewa anali ndi anthu akumpoto komano ngati ya wina ndi DPP ndekuti Chihana ndamene athamanga bwino. Over to you. One more point before Pasile so mukaona mu chaka cha 2019 tinanena kuti Chilima kumeneko anapeza mavoto ochuluka somewhere around 1 million votes akumpoto. Koma mukachita compare ndi mavotes amene apeza Akabambe apeza mavoti 66,031. A huge difference from the 1 million votes. So apeza the late Chilima yes, 1 million. 1 million. Yes, yes, about 1 million votes was thereabouts, and the hour apeza 66,031. So maybe so mwina tivomere kuti mwina kuchipani cha UTM cho adali maremo a Chilima ndi chikoka ndi anthu akumpoto. Mukumbukira ino kuti tikapita ngakhale ukachita kafa 5 times misonkhano ya Chilima amatha kumagwisa ntchito miyambi ya Chitumbuka, amatha ndithu maponya ndithu nthabwala za Mchitumbuka. Of course kanga tikwina pena kumachita struggle koma amakhala ngati akuchita identify tisaiwanenso kuti wonso anakwatiranso komweko kurumpi. So nthawi zina zimene zija zimachita play a role kama zampanga accept kuti uyu khala ngati ali closer to us koma imene ndimaona ngati kuti it was yes imene singagwire kweli koma maybe that's the reason mina imene apeza 185,000. So anyways, so ndimangofuna kufotokozera anzanga asanapitirize leya chabwino mmene tateremu tipite ndithu chigawo chapakati tione kumeneku kuti kodi mavoti osavomerezeka amene ali pa dashboard ya Times ayenda motani makamaka chigawo chapakati. Chigawo chapakati chimenecho Central Region ndi zigawo zitatu zimene tikugwisa ntchito Northern Region, Central Region ndi Southern Region. Tafotokozera Malawi leya kuti kumeneku manambala ayenda motani. Anthu amene anatuluka kukaponya vote malingana ndi unofficial results dashboard analysis ya Times, anthu kumeneko amene anatuluka ndi 2,263,763 ndipo mavoti amenewa agawana motere. Chigawo chapakati mtsogoleri amene akutsogola unofficial results Dr. Lazarus Makathi Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP, ndipo iwowa apeza mavoti
okwana 1,474,659 kuyimira 65.1%. Ndipo pa number 2 pakubwera Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 576,774 kuyimira 25.5%. Pa number 3 pali Adalitso Singano Kabambe achipani cha UTM, ndipo apeza mavoti okwana 82,223 kuyimira 3.6%. ndipo pa number 4 pali Akwame Bandawe a anyamata atsikana azimayi AAA, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 28,805 kuyimira 1.3%. So tikatengera dashboard yathu iyi unofficial results dashboard analysis ya Times zikuoneka ndithu kuti chigawo chapakati amene akutsogola ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera a Malawi Congress Party MCP, ndipo iwowa akutsogola ndi mavoti okwana 897,885. ndi lekeze ndithu pamene owerenga bwino ndithu manambalawo akuoneka kuti akukomera a Dr. Lazarus McCarthy Chakwera a chipani cha Malawi Congress amene akusogola ndi about 1.5 million chigawo chimenechi cha pakati. Not very surprising sana pasira anzathu kuti ayike ndemanga zawo. Not very surprising chifukwa chigawo cha pakati chimene anthu ambiri amachiona kuti ukunde ku chipinda cha Malawi Congress. Komabe tinene kuti 65% achita ndithu. Of course anthu amaganiza kuti mwina being central region mwina mavoti wo anakakhala higher chifukwa mukaona kumpoto kuja mina asogolera Peter Mutharika mukonabe kuti margin yake kumakhalabe kuti ndi yayikulu. So here we go ku central region ndi 65.1%. Meneko Mutharika atengakonso ka 25% ndithu kawo. One thing that may be very interesting ndi Kwame Bandawe kuti Kwame Bandawe ali mu top 4 pa central region. Kwabusa ndithu ena ankalakale Mai Joyce Banda komanso Atupele Muluzi ndi bena amene akhala kuyima pa zisankho kumbiyo Kwame Bandawe chipani chawo cha anyamata atsikana ndi azimayi kubwera ndithu nkunena kuti ineso ndifuna kuti ndikhale nawo mu top 4. Mwina ndi apasire anzanga Brian, maybe you can facilitate a discussion on these numbers. Chabwino ku central region Lazarus Chakwera 1,474,659. Dynamics za mina ndiambia adzungu fama iwo amadziwa bwino kwambiri inu madziwa za kumpoto mwamba kuti santa ndikuwe inu madziwa za kuchileka kwa kundembo adzungu ngale za pa central region. Okay, predominantly central region is tingatsutse predominantly ndiya Malawi Congress Party. Okay. And tikati central region mainly timakamba ma districts ngati Lilongwe rural because Lilongwe urban imakanga ndiyo gawana. Okay. Mukaonaso ndime mwapezera Peter Mutharika ma votes yawo. Okay. But even mutapanga check even ma previous records mupezabe kunazo kuti Lilongwe urban imakaonazo kuti Malawi Congress Party imavutika kwambiri kuti iwine presidential race. Okay. Komano siko yamba. Okay. Even last year last election mutati muone ma votes amana peza Lazarus Chakwera analocheperapo. Komana zapeza ma vote ambiri mu Lilongwe urban ada sankhatikana nda Chilima. Okay. Malemu Chilima. Okay. Ya komano tikozo nazo kuti Lilongwe rural predominantly mene inde imavota kwambiri Malawi Congress Party, district like Dowa, district like Mchinji, district like Kasungu kwe kuti umakhanga kuti ndidedza kumakhanga kumasodedza yo mukaiona there's part of dedza makamaka ukuya kunyanja uku imaoneka kuti imene janso imakhanga kuti kwambiri imapita ku opposition. Last time inaza pita ku UDF Taina iso inaza pita nso ku DPP and I'm not surprised niso kuti kumene kutako apita Mutharika apeza mavota ambiri. So basically so matika unanso mina mache ma policies ngati apapa another aspect meto koza kuiona pano kuti ma policies a Malawi Congress Party amene anakhazikitsa pano you find kunazo kuti olo iwacha they were touting kuti much as munazo kuti okay chimanga chakwera mtengo but you find kunazo kuti anthu awawa kwambiri yawo agriculture amalima zinthu ngati chimanga amalima zinthu ngati fodya amalima zinthu ngati ntedza so masoya so zinthu zimene zijaza kwera mtengo so much as anthu ena ache mwina machi akulira kuti mitengo yachepa koma you find kuti the majority of them akukunda alimi and waje mitengo ija akukhanga kupanga benefit. That could also be another fact inazo kuti mene ya pasa mavota ambiri. Okay. Yeah. And there was a ine am a bit surprised chifukwa chokuti
MCP akhaye kumatenga ma percentages akamene wawa even ili opposition about 60%, you know. I expected kuti nthawi imene ali mboma they would have pushed the numbers because munthu ukanena kuti ukuku ndi kuchipinda kwako amwene umayena kuti uzimaka tight marking but I'm yet to understand kuti they did not convince anthu ambiri to push that 65% to something like maybe 70, 80 kuti bweza kumaona kuti I think we are gaining popularity eno yambiri because you look at my district ngati Salima I think you can see mena mabandulira kumene koko ngati DPP you do see kuti kodi what is it that probably they are not doing more because I know I don't want to generate to preempt zimene zopita kusogolo but mukumbukire 65 imene yoyo ya achakwera ne muzaone tikapita kumwera muone mene DPP idagwirirako mena magirako in terms of percentages. So as MCP manamba zabe ndikamaliza ngani ya crepe pansi nkunena kuti chifukwa chani siti kupush ya ujeneji because if they were hitting 80 90 bweza kukile madi kuti a central region ijande palibe so mutama but at 65 they are living dangerously. I'm surprised the 25% ya Peter Mutharika koma mimi natsana bwere ndaona mabweza tanje maybe Brian komanso tisapanga overlook fact nazo kuti panopo central region is inflated kwambiri ndi people from the south kuti zinthu ngati mafamu mwene kwa nfena jagwira kunchito komanso panopo ma industries ambiri achoka ku southern region ali kuno ku central region so anthu be akuchoka akubwera ku and that is making kuti be these other parties ayambe kupanga nditu infiltrate ma region me mafusa za 25%. Yes, Peter Mutharika akushita gain kapena aku his ratings akupita pansi. Is 25% an improvement for Professor Peter Mutharika? Yes, generally tikaona performance ya Mutharika mu central region mchakachi tuona kuti it's an improvement. In fact mukaona ma district ena ngati Salima amene ukambidwa ATV alowako kwambiri ndithu ngakhale kupezanso ma members of parliament. In fact Peter Mutharika if I'm not mistaken kusalima kusogola if I'm not mistaken kusalima kusogola under central region mukamuoneso district ina ngati Dedzaso aminyanso kwambiri kweneko ngakhalenso Zomba municipality for example not Zomba but Kasungu Lilongwe City Kasungu usona konso alowako mamphamvu and you find kuti ngakhalenso kulilongwe City. Now Lilongwe City mungananenera kuti njosadabwisa chifukwa nthawi zonse zimonekana Malawi Congress Party kumawavu kungo kamba fundo imodzi imene mwina yongomangiriranso zina zimene zingapangise kuti iwo Mutharika alowe kwambiri mchigawo chapakati chimene timalangiza kwambiri ife ngati boma ngati Times timakamba kuzera ma program athu osiyanasiyana maka program ya Hot Current tingakamba nkhani yokhuzana ndi chuma kuti chumachi mutachikonza mwina anthu ambiri atha kusangalala nanu ife mukapanda kuchikonza chumacho ndikuti simakhala zovuta na chuma chikamakhala kuti sichikwenda bwino sichimakukhuza kuti iweyo ndi wa mtundu wachiyawo wachingoni ndiye iweyo mafuta azipezeka diesel azipezeka amene uli wachingoni diesel samapezeka akakhala kuti diesel mafuta ngati sakupezeka papampo ndi wina aliyense ndipo anthu akhala kuti ali pa queue pacha samaonanso kuti ndachewa samaonanso kuti iwo ndalomwe amangoti mafuta kulibe. Forex ikakhala kunena kuti ikuvuta samaona zonena kuti ayi kuma ifeyo mwina achewa ndiye kupezeka ayi so mafuta azachuma amene analipo mafuta mankhani za mafetereza zija kukwera mtengo kwa zinthu ngakhale kusowa kwa shuga mukumbukira kuli anthu kumudzi Brian including iweso umakonda tii kwambiri alipo anthu onena kuti shuga osapezeka ndiye kuti ndi nkhani yayikulu ikafika kukhoti ku shuga atu kosamwa tii so you should know kunena kuti anthu amenewa amataka achita compare ndi ulamuliro wa Peter Mutharika zimene zozo zinkapezeka or relatively things were better ndikuisa ntchito mawu relatively they were not the best koma relatively better ndiye anthu kawiri mawu amene amakonda kumagwisa ntchito ndonena kuti ndiye bolanso ndiye munthu akazanira mawu kuti bolanso udziwa zonena kuti ndikuti watembenuka kale ameneyo akufuna kubwerera kumene wachokera and kumene Amalawi anachokera chaka cha 2019 ndi 2020 kumeneko ndiye kwa Professor Peter Mutharika so not too surprising. Mrembi is on fire this morning. Yes. Surprising the show. But I also wanted to say, you wanted to comment something on Lilongwe City. Yes. I think
we are now going to southern region. Mwina ine nalibe ndizo yangu pang'ono ya mfumu ka full screen iko akwame bandawe akwame bandawe ni muntu okuti momwe amalo mwatsegula nsanga kumwera akwame bandawe mene amaloa I think anthu ambiri samatenga serious ya running mate wawo khanga atenga wantchito wa nyumba mwawo chanchani but for him for him to hit 28,805 votes abana game hii ni muntu okuti amapemphera kwambiri kuti mwina ina akapita rirani I think anthu akanaita kodana imira wempi ho akwame bandawe I don't know. We have to find out. Kunchinji ndengati because these are good numbers for these are good numbers. These are good numbers for him. Kana ndi kunchinji mwana ima koma za vote yeah komano at national level yes koma at national level you can see komano mina tinene kuti kwame bandawewa anayamba akhalapo mayor wa mumzinda wa Lilongwe so sikuti ndaleza ngozi yambira ndithu from nowhere pompano yayi anakhalapo ndithu councilor mumzinda wa Lilongwe mpaka nanduka khala ndithu mayor it's a good number komano si umo jogla Lilongwe iyi ndi central region yosa padikiza mauje no this is not just Lilongwe. Okay, let's go to southern region. Apa tibwereno chigawo chakumwera southern region kuti kodi kumeneko zayenda motani unofficial results final dashboard tione kuti kumeneku anthu amene anatuluka kukaponya voti ndi anthu okwana 2,415,448 ndipo pamavoti amenewa agawana ndithu motere a Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP ndi amene ndithu anyamula southern region ndi mavoti okwana 2,132,028 ndipo pa number 2 pali Dr. Lazarus Magathey Chakwera a Malawi Congress Party MCP iwowa apezako mavoti okwana 81,797 kuyimira 3.4%. ndipo pa number 3 pali a Atupele Muluzi achipani cha United Democratic Front UDF ndipo iwowa apeza mavoti okwana 70,398 kuyimira 2.9%. pa number 4 pali Adalitso Singano Kabambe a UTM amenewa apeza mavoti okwana 65,637 kuyimira ndithu 2.7%. so tikaona ku southern region pa top 4 pakuoneka ndithu motere ndipo Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Magathey Chakwera akusiyana ndi mavoti okwana 2,050,231 ndawerenga bwino wayana ndi choncho ndithu Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.